A masa in, Pathian in i thupna mawl tak teng dawng banah tuzan hunte hi ka kipak a, hi zong leh hi i hotupa i chi dia Pastor Pa Mangchan hi, mun dang a kikhopna ding a neih ziak in hi hotute deihsakna ka tang a. Huziak in hotute tung leh hi kou tuamte tung a kipahthu ka gen masa hi hen lan. Tuzan hun a ka lungsim ka ngaihtuahna hi, Bible chang tampi hong kilou a, zan chiang ka sim zel a. Hi zong leh hi tulai dinmun a ding a hi ken zong hahsatna ka na tuah i chi diam ahi. Gingtu hinkhua hi a hahsat dan Pathian tel lou a, Pathian toh tonkhawm lou a hi gingtu hinkhua pen hi, hi khovel nopsaknate, khovel hemnate, khovel sualnate hi dou zou lou ding ahihdan ka hinkhua tampi ka na thei a. Huchiang leh mihing hi i piangthak ma toh, i piangthak nung hi lei leh van in a kikhia. Bangziak na hia chih leh, i piangthak ma hahsatna, i gentheihna ahilou leh thil chi tuamtuam, i mualphouna maw, ahilou leh hi zetna i tuahte sang hi i piangthak nung a te hi a hong sang zaw deuh a, a hong tam zaw deuh, a hong lauhuai zaw deuh bang a. Huziak in hi Bible chang pen hi pastor hihna dawl chauh zong lou, gingtu hihna dawl chauh lou, tangval khat hihna dawl ahi lou hi, ka tantawn hi keimah thuak khop in hi hahsatna, buainate bang, hemnate bang ka na tuah zel a. Hukhum ei, keimah mihing pilna, siamna, hatna chauh ahi dou sawm in, ahilou leh hi palgal kai sawm in hi ka pan ka na la chiang hi ka na zou ngei sia, hi zong leh hi Pathian kawm a i nget chiang in, Pathian kawm a i kitullut chiang in, Pathian in hitobang hahsatnate i chi diam ahi, ze-etnate, tahsa utnate maw, khovel thilte ah, ahilou leh khovel nopsaknate, lawi leh pai hoih taktak pat hemnate bang hi Pathian min a hi kidou zou thei chih hi, hi Bible chang a pat in ka mu ahi a. Thuhun Thak hi ka hah sim a, hi lou Thuhun Lui pen hi kei a ding a hi ka favorite mahmah ahi a. Thuhun Lui hi kimaw gen khollou hi a, ei lam a hi. Hi lou leh hi Thuhun Lui et chiang in hi Thuhun Lui a kigen tengteng hi a tamzaw hi Thuhun Thak hong tangtung ahi a. A poimoh mahmah khat ahi a. Huziak in tuni'n hi i kou tuam hi ka en zel a. A diak in khanglaite bang ka en a. Pathian na tohna hi, Pathian nungzuihna hi tawmngaih a ngai mahmah hi, puagih puanat zong a ngai hi a. Mi tampite'n mi nautang i leh mi tamzawte ngaihdan a hi, kou tuam hi member i tam leh hi kou tuam hat bang i ngaihtuah ua, ahilou khenkhatte'n i sawm a khat bang a tam leh kou tuamte hagau mi kitam bang chih bang hi ngaihdan bang i nei zel ua. Ahilou leh khenkhatte'n i kum tam ziak ki-upa, ahilou leh hi kipiching bang i ngaihtuah ua. Ahilou leh khenkhatte'n hi Bible i sim tam ziak, biak in i kai tam ziak bang hi kisialphouna bang, ahilou leh hi hagau mi dan in bang i na koih zel ua. Huchiang leh khenkhatte'n i sam bang a hong kang chiang a hi ki-upa mahmah ta chih bang hi ngaihdan bang i nei zel ua. Bible a et chiang hi tuni'n hi hagau lam a bangchi'n i piching thei diai. Ahilou leh khat leh khat bangchi'n kou tuam khat a om, Pathian in bia khat bangchi leh hi i ki-it thei di uai, i kichituh thei di uai chih ka lungsim ka ngaihtuahna om gige a. Huziak in tuni'n hi kou tuamte'n hi Pathian in tuzan hun in hi nang hi mimal tak hong houpih ut ahi. Na kawm a thu hong gen ut ahi. Na hoihna in zong, na hoihlouhna in zong Pathian in hi hat zaw sem ding a hagau lam a hi kal khat suan beh ding a hi changkang ding a Pathian thu a hi hong kouhna in hi, tuzan hun in Pathian thu a kihoulim leh uthuai ka sa hi a. Bible chang kang tel ahihleh Joshua bung 3-na chang 1 apat chang 17 tan ahi a. Bible chang kang tel ahihleh Joshua bung 3-na chang 1 apat 17 tan. Chang 1 apat chang 9 tan chauh kang sim ding e. Jordan lui kanna. Huleh Joshua chu zingkal mata in a thou a, Sittim mun akipan a kisuan ua, amah toh Israel tate zosia toh Jordan lui a hong tung ua, a galkai ma un huta a giat uhi. Zingkal mata in a thou a chi a. Huleh ni thum nungin hichi ahong hi a, hotute giahmun a tuan suak veh ua, mipite kawm ah, Lalpa na Pathian uh thuhun bawm leh Levi mite siampute'n hikhu a pua uh na muh chiang un, na umna mun ua pat na kisuan ding ua, na zui ding uh hi, a chi hi. Levi mite leh siampute'n hikhu a pua uh chiangin, na muh chiang un, na umna mun ua pat na kisuan ding ua, na zui ding uh, a chi hi. Ahinla nang uleh hikhu kikal ah teh in tong 2000 vel mun awng a om ding ahi. Na chiahna lampi ding un het theihna ding un, na het theihna ding un a naih ah hong si un. A ziak chu hi lampi tuma lam in na tawn kha ngei nailou ahi, chi'n thu a pia uhi. Huleh Joshua in mipite kawm ah, hong kisusiangthou un. Bangziak na hia i chih leh, zing chiangin Lalpa'n na lak ua sillimdangte bawl ding ahi, a chi a. Huleh Joshua in siampute kawm ah, thuhun bawm pua unla, mipite maah, "Galkai un," chiin thu a soi a. Huchiin amaun thun bawm chu a pua ua, mipite maah a pai uhi. Huleh Lalpan Joshua kawmah, "Mosi ka umpih bangin nang zong ka hong umpih ding hi, chih a hettheihna ding un tuniin Israel zousia mitmuh ah nang chu ka hong patawi pan ding ahi. Huleh thun bawm zong siampute kawmah, 'Jordan lui gei na hong tun chiang un, Jordan lai ah na ding dildel ding uh ahi,' chiin thu na pe ding uh ahi," a chi a. Huleh Joshua in Israelte kawmah, "Hih lamah hung unla, Lalpa na Pathian uh thu ngaikhia un," a chi a. Lalpa na thu siangthou simte tan chiat a ding gualzou sa inla. I Bible chang simna hi thupi mahmah hi a. Israelte'n eite theihdan ah hi Jordan lui hi a bangchi galkai uh hiai? Hichia lampi pai bang ahi, ahilou guam hi i kan bang ahi, a kan nei de, an hi zenzen sia. Hoihtak hi, i sim thahthah leh hi, Pathian in hi, ei gingtute hi, Pathian in hi, i koutuamte kawmah hong gen ut, ahilou leh eite kawmah, thu na tongtute kawmah hong gen ut, koutuam lamkaite kawmah hong gen ut, ahilou leh hi missionary na tong utte kawmah gen ut hi thil thukou sia tampi ana kipual ahi a. Huchia tuzan hun in hi Jordan lui galkai ding tampi i nei chih hi tahsa thil ah, hagau thil ah, ken zong ka nei a, nang zong na nei ding chih hi ka gingta. Bung 3-na chang 1 apat 17 tan ahi a i thupi. Hijongleh chang 1 apat chang 8 tan ei leh hi, Israel mipite hi Jordan lui galkai ding ahi, kan ding a a kisahkholhna ahi a. Chang 9 apat chang 17 tan ei leh chih hi Jordan lui a kalna uh, a galkaina uh kimu a. Huchia tuzan hun in hi, ka hinkhua ka en a, tahsa thil ah bang ahiai ka chan ding, Pathian deihlouh zong, ahilou bang ahiai ka ngawl ding, ka galkaipih ding bang om ahiai? Ka tahsa thilte toh Pathian gam ka lut thei diai, ka tahsa utnate toh Pathian toh na ka tongkhawm thei diai chih ka lungsim ka ngaihtuahna mah. Mihing a ding a poimoh mahmah chu bang hiai chih leh, i lungsim sang a hi, i lungtang hi poi a poimoh ve. Huchiang leh mihing i tahsa sang a hi, i hagau hinkhua hi, i ngaih poimoh ding hi hoih ka sa hi a. Hitai a chiangin hi, Jordan lui gal a kaina uah hi, Pathian in nasatak a panla, amah va kikumlut ahi a. Pathian kikumlut lou hileh, Pathian in pan va la lou hileh, tuipi san zong galkai zou lou ding ahi chih chiantak in i kimu a. Huchiang koutuamte'n tuzan hun in hi thumapui a ka hon gen uh hileh, Pathian hi koutuam neitu ahi a, aman a sisan a tatsa ahi a, nang leh kei hi a kembittu ding, a mohpuatu leh a thu na tongtu hi chih hi a masan kithei masa leh uthuai ka sa. Hijongleh a neitupa Pathian Jesu Khrist, nang leh kei a ding a hi, a nei tengteng a hinna ngawn zong phal lou a, cross a si a thokitpa Jesu Khrist deihdan a i pai kha lou leh i koutuam pen hi, tahsa lam ah sum leh pai ah neih leh gou ah kikhangtou leh zong, hagau lam ah hi kizakhe deuhdeuh di, kinungtel deuhdeuh di. Huchiang leh hi i koutuam pen hi Setan in mun tang thei a, a lauhuai mahmah hi a. Huchiang tuzan hun a i thupi ding a ka hon tel ahihleh hi tuipi san, ahilou Jordan lui kalna toh kiton in hi, Pathian hat tungnung ahi a, haksatna gentheihna i tuah chiang a amah i muang ding uhi. Pathian hi hat tungnung Pathian ahi a, amah chauh chu muanta leh belhta Pathian ahi chih hi tuzan hun thupi in gen leh uthuai ka sa a. Joshua khu a min umzia bang hiai chih leh hi, hun khetu, hun dohtu, hun dampa chihna ahi a, Jesu toh kibang ahi a. A min hi a pua zou mahmah. Tuni'n i unaute, Pathian i muang a, haksatna gentheihna i tuah in zong, amah i bel leh, amah i kitut uleh, Pathian in hi i haksatnate, i buainate, a neu a lian a thei ve hi a. Hijongleh eimah pilna, eimah siamna chauh a, i kihagau mi sa, i kipil sa, i kisiam sa, i kithupi sa, ahilou leh hi i kichapou sa leh Pathian toh kitonkhawm theilou ding. Pathian malsawmna zong, gualzouna zong hi kitang theilou ding hi a. Tahsa lam thil a chu tang thei ve. Ahihbang hagau lam malsawmna pen tukum in hi i koutuamte'n buaipih leh uthuai ka sa. Huchia tuzan hun in hi kingaihtuah thak leh uthuai ka sa. Khatvei lam in hi, khanglai kikhawm ka um a, mi na hong kikhawm a. Khanglaite hi a en leh limdang a sa. Kou pastorte thumkhawmna ka na gen zel ua. Khanglai 120, 50 kikal register ahilou min list a om a. Bang ding a i kikhop chiang a 10 poh, 20 poh kikhawm i de, chih ka lungsim ka ngaihtuahna hi. I koutuam hi a dihlou khat a mai dou a chi ahilou. Khanglaite Pathian thu a lunglut lou ahi dou, ahilou leh nu leh pate zil lou ahi dou, nu leh pate a mohpuakna zou lou ahi dou, ahilou leh khenkhatte khanglaite biang kai dia hong kuan bang, biang a omlou, ahilou leh hi hun lemchang la, a pha zel a hi, nu leh pa theihna biang ka, e lou leh hi biang a kimu lou. Chih bang hi ka ngaihtuahna om chiang hi pua nat huai ka sa mahmah. Huchiin Pathian in hi nang leh kei pilna siamna hon pia pen hi i zat khial ni ni, hagau lam malsawmna chauh zong lou, tahsa lam malsawmna pen hi Pathian in midang pe sawn thei hia. I Bible chang simna hi Israelte hi Pathian namte la hi ua. A namte hi zong leh Pathian deih zawng a hinkhua zat chiang ua, Pathian hi a masapen a koih chiang ua, Pathian in nasataka pa tawin tawisang in, namdang tengteng sang zong hi hamphatna pia hia. Hi zong leh a namtelte zong Pathian deihlou zawng a bawl chiang ua, gamdang mi pathian a bia chiang ua, khovel nopsahnate, sum leh pai, neih leh goute chu a buaipih chiang ua, Pathian lungthahna tung zel, Pathian in namdangte khut apat hi sual a sal a mat in ana pe zel ahia. Huchiin tuni'n hi ei kou tuamte hi kingaihtuah hun mahmah ta ahia. Tuni'n hi unaute, ka hinkhua hagau lam a hahsatna buainate ka na tuah zel chi uh mei. Keimah chauh a ka puah ka gen ngamlouh tampi om ahi. Ka pasal hi tobang, ka zi hi tobang, ahihlouhleh hagau lam hi tobang hemna ka na tuah, hutobang dinmun ka na tuah chi um kha ei. Hutobang hahsatna buainate tuah chiang hi bangchin pan i lai. Khenkhatte'n khanglai tampakte'n zu leh sa khamtheih bawl in, khovel nopsahna zang un, Pathian a siamtu hepha lou un, zu leh sa khamtheih kipahna lungmuanna hawl un, hi zong leh a zu dawnte, a khamtheih bawlte a hong theng chiang a hi a puakgik uh, a hahsatna, a lungdongna a ngeingei ahi a. Hi zong leh tuzan hun unaute, Pathian apat hi muanna bitna khoi a i hawl thei dia chih tuzan hun kigen uh leh uthuai ka sa hi a. I gamsung hi khangthah hinkhua hi a se mahmah. Zingkal chia pai lechin huan nute bazar a hi dak 6 a pai lechin hi drug addict tam a tam kisukhawm di, kikap di. Huan hospital mai hi a damdawi supply na pai di uh. Huchiin tuni'n hi i khangthahte, i khanglai hinkhua pen hi, i Christian hinkhua pen tuni'n hi kou tuamte'n, i missionary natohna pen hi pan i la thah lou leh hi, i khangthahte pen hi mangthang din. I hetlou kal a nu leh pate'n Pathian apat goutan i tate hi, Setan in tang din, a neitu Pathian in tang zou nawnlou din. Ni khat ni chiang a Pathian mai a i din chiang a i mualphouna hi kibawldoh thei hia. A lauhuai mahmah hia. I Bible chang simna hi tuni'n hi Joshua hi a kirawl in a hong pang a, Pathian vanzal in a hong pang ahi a. Pathian in a mi Israelte Egypt gam ah Pharaoh khut apat sual leh sal a a op lai in hi Mosi a sawl a. Mosi a sawl lai, Mosi in bang hiai, Mosi ka mi ka sate a kisi ua, ngaihdam a ngen ua, va puidaw in a chih lai Mosi in suanlam khat a bawl kit a. Lalpa, kei midang aw ka hi, siamna pilna zong neilou. Ka sanggampa Aron sawl in a chih lai in Pathian in bang hiai gen Mosi kawm ah, nang kang sawl a, nang mohpuakna kang pia, na sanggampa mohpuakna ka pe kha si a chi a. Ka chihna pen tuni'n hi kou tuam sung ah khanglai om a, nute om a, upa om a, pastorte om a, mohpuakna hi kinei ve hia. Hukhu nang mohpuakna hi, kei mohpuakna hi si chia hi, i chih kha zenzen leh hi pangkhawm lou a, luangkhawm lou a hi, a zaw chiang a hi kidaidanna om thei hia, a lauhuai mahmah hia. Hitai chiang hi Israel mipite hi kum 40 vingveng Mosi in gamdai a puidaw a. Pathian thilbawl theihna hi limdang mahmah hi tuni'n. Hiai Old Testament bang Israelte hi kum 40 vingveng gamdai a. Sun chiangin meipi in a pui a chi a, zan chiangin meikuang in a pui a chi a. Kum 40 vingveng hiai lakh 6 val a ve. A silh leh ten ding, a ne leh ta ding, gamdai a tui hahsatna mun, gam gawm a nu, lei piaunelna mun a hi, hitobang a lamkai, nam lamkai, kou tuam lamkai hong hih ding pen hi hahsa mahmah ding hia. Hi zong leh Mosi chih chiang hi mi kingainiam phatawk, mi nunnem, mi zaidoh thei, mi hamtam lou ana hi nalai hia. Pathian in leadership quality, hagau lam hi leh, tahsa lam hi leh, ahihlouhleh hi society a zong hi nasatak in Mosi mohpuakna hong pia. Hiai chiang hi Mosi hi mi kingainiam phatawp a hi Bible a record ahi a. Hi zong leh Deuteronomy bung 32na hi leh, a lamkaipu Mosi hi Kanan gam lam zuan a pai lai ua hi, bang ding a hi Kanan lut lou hiai chih chiang hi a lauhuai mahmah khat. He ding a poimoh. A Bible chang kha i dai sim leh, a mipite a hong kiphanpan ta ua, Tuipi San a hong tung lai in Mosi a mohsa ta ua. Israel mipite'n a lamkaipa hong dem ta, Egypt gam apat hitai mun a Tuipi San a, kou leh ka gantate uh, ka tu ka tate a mangthai ding meimei a, a si ding meimei a, nang puikhiat a maw chi in hi Mosi lamkaipa a phunsan ta ua, a chiasan ta ua. Mosi zong tongkim lam gen ni le, na hahsat ni un, na gentheih ni un hi kang panpih a, tui louhna mun a tuite kang pia a, nek leh tak louhna mun a nek leh takte kang pia chih pen hi Pathian in zadah mahmah ahi a. Huchiin hi loupina, pahtawina zosia hi Pathian a hi ding ahi a. Mosi in KA word a zat ziak hi Kanan gam khuaizu leh bawngnawi luanna gam lut kha lou ahi a, poimoh mahmah ahi a. Hiai Bible chang simna bul lam ah hi kou tuamte'n heh ding a poimoh mahmah. Mipite kawm ah Lalpa na Pathian uh thuhun bawm leh Levi mite leh siampute'n hi khua a pua uh na muh chiang un, na umna mun uah pat na kisuan ding uh a chi a. Levi mite leh siampute hi Pathian vanzat ahi a, tulai ham ah ei kou tuam ahi. Pathian natongtute, Pathian thu natongtute ahi a. Hitai Israel mipite'n hi Pathian natongtute'n a zahtak dan uh nasatak in hi a ensah ua. Levi mite leh siampute, Pathian bawm puatute'n hi kal khat a suan lou leh hi amau'n a suan theilou chihna ahi a. A ziak chu amau hi Pathian vanzat ahi a, Pathian mohpuakna a society ua dia, a sahkhua ua dia mohpuakna piate hi a zahtak ding uh chih ensah ahi a. I khang paisa en lechin, i dam sung a en lechin Pathian natongtu zahtak lou, ahihlouh Pathian natongtu se simmoh, enghou, dihlou ta mualpho sa kichite hi Bible ah zong tampi a khang mangthang, a khang Pathian a hamsiat om veve hi a. Huchiin tuni zan hun in hi i Pathian natongtute hi siamna pilna zong a sang lou maithei, neih leh gou ah zong hi sum leh pai a hau lou maithei. Hizongleh a dam sung siau, khovel nopsakna, khovel loupina tengteng nusia, a dam sung siau Pathian a ding a kipiakkhiat ziak kou tuamte'n, i lamkaite uh, i thu natongtute pen hi a hihna bang a en lou a, Pathian vanzat ahi, Pathian sathau nu ahi chia hi i zahtak lou leh i society pen hi Pathian in hong taisan thei a, i kou tuam zong taisan thei a. Hitai chiang hi Mosi a lamkaipa'n ang beisan nung in Joshua hi nam lamkai, kou tuam lamkai ding ang tel ta ua. Joshua in mipi hizat a pui ta a, Sitim tanmun ang tungpih ta. Sitim gam ang tung phet in hi Joshua in hi spy i chih hi palai ding mi 10-te a sawl masa. Kanan gam va enkhia unla, bang toh bang gam ahia, gam hoih ahia, gam hoihlou ahia, ahihlouh leh hi bang toh bang condition dinmun ahia, ei mi sate va enkhia unla chih hi mi 10-te sawl ua, a va pai ngei ua. Hijongleh a mipite chiang un hi a lian thei ua, a thupi thei ua, a gamte zong a hausa, ahihlouh leh hi khuaizu leh bawngnawi luanna gam chih hi, hijongleh ang pai ua a report pen hi negative report a chi a. Kizou lou di, huphulhuai ta lou, amau hi thupi thei, lian zong lian thei, ei tahsa toh amau tahsa zong kikim lou, kidou zou lou di chih hi negative report ang bawl ua. Lamkai hihna dawl ah hi lungthahhuai ding hi. Tuni'n i kou tuam lamkaite zong, nang na hausak manin i kou tuam lamkai khat nei zou lou zaw deuh zong kha maithei. Ahihlouh leh i kou tuam sung ah hamsiam lou zaw deuh khat, dang aw khat zong maithei. Nang na hamsiam zia, na pil zia, na va enghou kha, na dem kha ngeingei leh hi na tu na ta khang ah hi tung thei nalai, a lauhuai mahmah hi a. Kou tuam sung ah ei lou in hi ngai poimoh sia. Kei ni ka na experience mahmah. Chowkidar i chihte bang hi khenkhatte'n hi kimu a kimu ngiam a ve. Kisimmoh nalai maw. Loh kang pia hilou maw. Hi khut i dan a tong dia hong kikoih hilou maw chih bang hi khenkhatte'n kam ham bang kizang zel ahi. Hijongleh hi kou tuam ah pastor te toh bang hi a poimoh chu chowkidar leh ahi a. Aman hi thil bangkim teng hi a mohpuak ahi a. A siang maw, siang lou maw, a fel ei, a fel si, a di ei, di si, thil tengteng hi amau mohpuakna a la uh ahi a. Hute nang leh kei in hi i thalthuap ding, i hasot ding, i hamtehpih ding poimoh mahmah ahi a. Hitai Israel te'n zong hi a bawlkhial uh. Tuipi San a tung lai ua, a houtupa uh, a kou tuam lamkaipa uh, a nam lamkaipa uh, Mosi a gense ta ua, a phunsan ta ua. Tuni'n ngaihtuah ta leh, hitai Sitim mun ah a hong tung ta ua, Joshua in a mipite a kou khawm a. Pathian in i kou tuam ah na a sep theihna ding, na a toh theihna ding, Pathian in keimah mi ngal hinkhua ang zat theihna dingin, hagau lam leh tahsa lam malsawmna i dong theihna ding hitai hi dan khat ana pia. Huleh Joshua in mipite kawm ah, hong kisusiangthou un, bang ziak a hia i chih leh, zing chiangin Lalpa'n na lak uah sillimdangte bawl ding ahi. Kisusiangthou ding chih ahi a thupiak. Na kisusiangthou leh leh, Pathian in na hinkhua mimal ta hi sillimdang bawl theilou ding chihna ve. Huchiin tuni unaute, i thilbawlte, i nete, i dawmte, ahihlouh i chingte hi a hoihlou leh hi tuni a hi Pathian min a i kisusiangthou ding poimoh mahmah ahi a. Huchilou leh hi siangthouna lou ngal in koimah Pa gam a lut thei si ding a chi a. I biak Pathian hi a siangthou a, a betute'n hagau leh thutak bia ding a chih leh hi, hita hi silamdang a hong bawl theihna ding i hinkhua hi kisuhsiangthou poimoh tak zet hi a. Israelte kisuhsiangthou lou leh Pathian in hi Jordan lui a galkaisak lou ding chihna ve. Pathian in a etkhia chihna hi a, chiang tak gen ding. Shittim gam mun a tung a, huai spy nihte a sawl kit ta, a va enkhe ta ua. A gam zong a hoih mahmah, khuaizu hai chihte, ahilou leh hi, a gam zong a siangthou mahmah hi, a damtheihhuai mahmah chih hi, report mi nihte, palai nihte a pia phet in. Joseph in zong hi, Bible ah hi a kigen chiat hi, hamteina hi, a hahbawl mahmah ve ua Israelte hun lai a. Hijongleh hi hun lai in hi Jordan lui ah a galkai theihna ding hi Shittim a om ua. Jordan lui pen hi a galmuh ahi ua. Israelte hun lai a hi, tuipi pen hi, tui pen hi a hat hilou ve. Hijongleh hun lai tak hi, Mount of Nisan a chi a. Mount Hermon ah hi bukhal tampi chin hi a om a, huaite hi a tui suah hun, a tui hun ahi ziak in hi, huai Jordan lui pen hi, nidang lai lui neucha khat hijongleh, huai bukhalte, bu tui a hong suah, nasatak in hi tuipi a hong kiform a. A tuipi chauh zong lou, a force te hi, a speed te hat a hat ahi a. Long a kan theilou maw, chih hi ngaihdan a hong pawt a. Hijongleh huai hun lai a lakh 6 lam a ding a long a bangchi kan di, kan thei di hi mi mi na chu a tui pen hi a luang maimai lou chia kikhoh kikhoh thou a. Si ding ahi a. Hita ni thum a om ua, ni thum a vaitham ua. Jordan lui galkai ding kum 40 vingveng, guahzu daikai nuai a. Thousi thouvai lah hi, thanuam tak hi, Pharaoh sual a sal a pan a hong pawt a, a thanopna tengteng hi tuni'n hi, a tawpna ding mun ah hi hahsatna khat a hong tung ta. Hijongleh tuni'n hi ngaihtuah di ua. Hitobang hahsatna buaina ni ah, ahilou leh hi, hitobang bangchin pan i la thei dia. Israelte'n amau hatna, amau pilna, amau siamna zang, huai tui hat pen, tui luang pen, tui kinawh pen hi a galkai thei di ua. Mihing hihna dawl a hi thei himhim lou ahi a. Bangziak ahia chih leh hi Pathian lemsakna lou in, Pathian phalna lou in, Pathian in permit a hong pia lou leh hi bangmah mihingte'n government in zong bangmah a bawl thei si chih a chiang mahmah. A ziak chu Pathian hi hat tungnung ahi a. Lengte leng Pathian, zosia Pathian ahihna aman Israelte tung a langsak kit uh a. Huchiin mihingte ngaihdan hi a hi thei hilou, hi thei mahmah lou ahi a. Huchiin tuni'n hitobang hahsatna buaina na tuah chiang unaute, na innsung ah na tuah maithei, lawi leh pai zong na tuah maithei, office a na sepna zong na tuah maithei, na ministry a zong na tuah maithei. Hitobang hahsatna buaina na tuah chiang bangtin hite hi i pal galkai thei chia chih chiang Joshua bung 3na chang 1 apat hi 17 tan hi nasatak in hi a hong gen nang uh a. Hitobang hahsatna buaina i tuah chiang hi koi i muang ding tuni'n. I beh leh i phung maw, i mi i sa maw, ahilou leh politician te maw, ahilou leh sum leh pai tamtak dangka i neihte maw i muang di. Hilou e tuni unaute. Hitobang hahsatna buaina dinmun lauthawngna mun i tuah chiang a, Pathian chauh i muang ding chih tuni'n i gen nang ut kit ahi. I et chiang hita mun ah hi, Jordan lui galkaina ding hi, a mai a ding ta ua, bawl ding theilou. Ngaihtuahna hoih taktak, idea hoih taktak nei zong leh hi, a lui pen hi kiam tuan lou maw, kang tuan lou hi zen hi. Hita mun ah Exodus bung 12 a i et leh hi, Tuipi San a kal lai Mosi a lamkaipa a phun khum ua, a mohsa ua, a dem ua, chiamnuih thanghuai bawlna a bawl ua. Hizong leh huta demtu tengteng, thuna tongtute demtu tengteng hi vangpha tuan lou ding hi a. Bible khang a en lechin zong. Hizong leh hita mun ah Jordan lui ah ni thum a tam ua, a vaitham ua. Hizong leh hita mun ah Joshua lamkaipa a gense nawn si ua, a dem nawn si ua, Joshua a mohsa nawn si chih hi chiangtak in a kimu ua. Bangziak ahia chih leh hi kum 40 val vingveng Pathian in omlou lai omsak thei Pathian. Tuipi, tui a dang ta chiang a suang a zong Pathian in tui pawtsak thei. Pathian in thil limdangte a bawl dante hi a experience ua. Pathian muang ding dan, Pathian a kingah ding dan hi nasatak hita mun ah hi Jordan a galkai ding a experience ziak hi Joshua pen hi gensiatna tang nawn si a. Hi ka gen ut bang ahia chih leh, na hagau mit a tawl lai sia, tahsa thilte na buaipih lai sia, tahsa thu chauh hi na lunglut lai sia, politics na lunglut lai sia, Pathian thu pen hi a hi di bangtak na mu theilou di. Na hagau mit toh pen hi va theilou di. Pathian thu sang politics i lunglut lai sa, kihagau mi theilou di hi chiang ta na kimu ua. Israel mite'n hi lai experience pen, ana bawlkhial pen, a thun a tongtute uh, a kohtuam lamkaite uh, a nam lamkaite, ana dem pen, ahilouleh hi ana soisiat siat pen, hi ta mun a hi a tangtung nawn sia. Huziak Lalpa min i phat ahi. Tuni'n i nam sung i kohtuam sung damna ding ahi, Pathian thu mah i buaipih ding ahi a. Pathian thu mah a masapen a i koih ding, Pathian mah hi i belh ding hi a hoih mahmah ahi a. Hita e chiang i Pathian mapuina hi kipoimoh hi tuni'n kohtuamte. Na piangthakna kum bangzah i tai? Kum 10 zong maithei, 20 zong maithei. Na kum bangzah i tai, khenkhatte 50 cross zong di, 30 nuai zong kim di. Hizongleh hagau lam a i pichingna ding ahi, Pathian hi a masapen a i koih lou leh kipiching theilou ding hi chiang ta na ki en a. Huchiang tuni unaute, Pathian in nang leh kei hong ngen ahi chih hi a thei a. Ngaihtuah ta leh hi Kanan gam, huai Jordan lui hong a kan theihna ding ahi bangchin pan a la di vo chih ka lungsim ka ngaihtuahna mah. Hi khovel a hemnate i tuah zel a, nang zong na tuah ding a, ken zong ka tuah ding a. Hizongleh huai hemnate hi tahsa lam thil zong maithei. Sum leh pai dihlou ta muhna zong khe maithei. Ahilouleh hi midangte apat gensiatna, ahilou sum mualphouna zong kha maithei. Hizongleh hita e chiang hi, Joshua in hi pan bangchin a lai chih hi. A mipi teng a kou khawm a, Pathian thu kou sia. Israelte ngaihdan hi dan 10 pia, Mosi dan piate i zui leh hi, hagau mi dan bang ana kikoih zel ua. Hizongleh tuni unaute, Pathian in thilmak bawl theihna ding hi Bible chang a chiang ta na gen. Sillim dang bawl theihna ding hi, kisusiangthou un, chih hi chiang ta hi kohtuamte tuni hi dan hong pe kit a. Bible chang tampi a kigen a siangthouna ding thu. I tahsa pumpi hi a neitu Pathian ahi a, i kepbit ding, ka kepbit ding, na kepbit ding nangmah mohpuakna ahi a. Huchiang tuni'n Israelte zong a mohpuakna uh khua ahi a. A tahsa pumpi uh, a lungsim, a ngaihtuahna zosia kisusiangthou ding chih Pathian in hi siangthouna hi ana ngai poimoh mahmah hi chih tuni'n hi kei leh uthuai ka sa ahi a. Huchiang nungak tangval tampi ta zong hi i gen mah bang hi, kingaihzawng thei, kingaih thei, hizongleh hi, i kiteng ma, tahsa thilte hi kibual lou di. Pathian mai a hi, Pathian pen hi hong siamtupa hi sumualpho lou di hi. I kigen lang ut kia, nu leh pa tampi ta zong. Tulai bang hi, angkawm hi, singtang lam a bang, ana kithang mahmah. Angkawmna hi Pathian in a huat mahmahte lak khat ahi a. Huchiang hi, numeite zong i pasalte a ginum ding, nute zong, pate zong i zite a ding ginum ding, Pathian in gou tan tate hong piate hi, nu leh pa pangkhawm lou a hi, i kepbit sawm leh hi, i tate hi kitang zou lou ding ahi a. A lauhuai mahmah ahi a. Huchiang tuni unaute nang leh kei hi Pathian mah i muang ding, kohtuam pen Pathian a i kituhlut ding, i belh ding poimoh mahmah ahi a. Pathian thugen minthang mahmah John Wesley kichi ana om ahi a. Hiai Methodist te founder in ka thei a. Amah hi evangelist minthang mahmah, thugen siam mahmah, hagau in a hinkhua na a toh mahmah ahi a. Amah tungtawn a mi tampite'n Lalpa Jesu Khrist a lel leh a hondampa in a pom a. Mite ngaihdan a hi eng a eng huai ahi a. Hizongleh a vangsiat huai i chi dia, ei mihing ngaihdan a hi zi hoihlou khat nei kha ve. Zi hoihlou i chih chiang a mel pen ka gen sia. A zi pen hang a hang hak, hang se mahmah. A pasal la support mawngmawng lou. Pathian thu lam a la hi tuitumna nei mawngmawng lou hi a. Hi ka ngaihtuah chiang hi, ei thu na tongtute hi ang kaw kha mahmah. Nidang lai hi i upna lui a i up lai hi, workers meet hi tampi ve kinei a. Khenkhatte workers meet kinei in, pastor te khenkhat bang hong tel ut lou. Bang ziak ahia chih, En Gedi mun ding ahi chia. Zite toh nei ding chih chia khenkhatte bang a zite'n hong zui ut lou. Na zi hong pui lou maw, i chih chia amah ut lou. Chih bang hia. Hutabang dinmun John Wesley evangelist minthang mahmah, Pathian manzat mahmah khat in zong hi hemna tuah chu a zi ahi a. A zi in bang hia i gen i chih leh, na zi na tate hong it sih te. Na hun tam zaw Pathian thu ah na buai, Pathian a ngaihsah na ngai poimoh zaw. Kou na ngai poimoh sih chi'n hi nasatah in hi a pasal bang a dem zel a. Bial fang in a pai zel a evangelist ahih chiangin hi. Tulai ei zong hi chih kha thei tuni'n pastor zite. Building buai in i buai ua, missionary buai in buai ua, Sunday school te bang i buai ua, ahihlouhleh lam chi tuamtuam ah i buai ua. Zite'n pilvang mahmah ding, i pasalte thanuam mahmah, Pathian na tongtu mahmahte zong i zite'n hamkam suah khat ziak hi. I pasal thu na tongtute zong hi suh thasiat thei hia. Pastor tamtah ka en a, A mai uh a tangsi a. Ka ngaihtuahna hi, pastor pa bang chi daw, tuni a mai tangsi na e, a zi in hou hoih khol lou daw, ahihlouhleh a tate'n a thu mang khol lou daw, chih hi ka chih hun tam ahi a, i sep, ka seppihte zong. Hita mun a hi John Wesley zong amah a ding a, a zi pen obstacle, puagih, buaina siamtu a hong suak. Mi tampite'n John Wesley, hitabang zi a na neih kha bangsia kisa lou maw, ahihlouhleh mite, khenkhatte ngaihdan kikhul inla zi dang nei ve, Pathian thu lunglut tamta zong ve leh, Pathian he zong tamta ve leh, numei khat chauh om lai lou chih bang hi khenkhatte'n hi ana convince zel ua. Hijongleh John Wesley in kei chu Pathian na tongtu ka hi, ka zi chu kei a ding a puagih zong ahi, ka zi chu kei a ding a hi ling tobang ahi. Hijongleh hahsatna buaina ka tuah a ka zi tungtawn a. Hijongleh ken hi ka zi tungtawn a hi ka hetdaw chu bang ahia chih leh, ka zi a khel chiangin, ka zi in ka thu a mang lou chiangin, ka zi in ang dem chiangin, ang soisiat chiangin hi Pathian ka buan a, ka khup ding a, Pathian kawm a hi ka zi ka lan khe zel a. Ka lohchinna, ka ministry lohchinna chu ka zi ahi. Bangziak ahia chih leh, ka zi hoihlouhna tengteng ken Pathian kawm a ka tut a, Pathian ka buan a, ka hamtei a, mittui naptui toh Pathian ka buan a. Ni khat ni chiang ka zi in, Pathian in hi a hagam mit toh pen, mit van ang pe sa ding ahi chih, chiangtak in ka thei a chi a, interview na. Hitai i gen ut bang ahia chih leh, John Wesley Pathian na tongtu khat in hi, a zi Setan vanzat ahi a. Hijongleh aman Pathian a lan khia a, amah Pathian a, a kinga a, Pathian a muang tinten a. Huchiang hi a ministry hi nasatah lohching ahi chih chiangtak in i thei a. Huchiang tuni'n unaute, nang leh kei hi nikua zong Pathian a ding a hong kipiakkhiat chiang a, i lawi leh paite'n hong dem ve. Hi nu zong piangthak taktak ahi na daw, sawt a daih na daw, hi pa zong a limsin meimei te chih bang. Hitabang soisiatnate, enghounate zong i tuak kha maithei. Ahihlouhleh innsung a damlouhna hahsatnate bang i tuah ziak a, huchi via ve vo leh innsung. Ahihlouhleh a hichi ziak a hitabang vangsia lou leh chih tan a hi. I ngaih, i mi muang mahmah i lawi hoihte toh bang zong hi. Enghouna, soisiatna, demna zong kituak kha maithei. Hijongleh hiai Joshua in bang ahia i chih leh hi, kisusiangthou un, eimah leh eimah kienchian ding a chi a. Eimah leh eimah i kienchian chiang a hi, i hoihlouhna kimudoh thei ve. Eimah kienchian masa lou a, i innsung sutup masa lou a, i hagau hinkhua pen sutup masa lou a, midang innsung, midang hagau hinkhua, midang i va buaipih kal a hi, ei zong hi ana kiliam thei hi, a lauhuai mahmah ahi a. Huchiang tuni unaute, Pathian in hi nang leh kei hi pilna siamna hong pia, koutuamte, nungzuite. I thumnate hi khatveivei tak chiang Pathian in a petpet a zong dawng zel ve, limdang mahmah ve. Ahihlouhleh khenkhatte ni khat nung kiveisa thei, kal khat nung a zong dawng zel, ahihlouhleh khenkhatte kum khat nung a bang dawng zel ahi a. Hijongleh Pathian a gen uh chu Pathian in planning a nei a, nang leh kei a ding a hi lemguat sa a nei a. Hupen i ngah zoh ding maw, va ngah lah taluat lou ding ahi a, Pathian timing pen zuih ding chih ahi a. Huchiang tuni'n Israelte'n zong hi ni thum vingveng, amau deihdan a pai uleh pai theilou ve vo leh. Jordan lui la gal muh, Kanan gam la en uh. Bangchi kan di ei daw chih di buaina hahsatna a tuah ding ua. Tuni unaute nang leh ken zong Pathian mai a i kituhlut poimoh mahmah a. Hitobang buaina hahsatna i tuah chiang hi Pathian mah muanta Pathian ahi. Amah chauh chu belhta Pathian ahi chih ahi. Pathian mai a i kituhlut ding poimoh mahmah ahi a. Huchiang leh hiai Pathian a chiam chu bang hia i chih leh Joshua kawm ah. Huleh Joshua in Israelte tak kawm ah, hi lam ah hung unla, Lalpa na Pathian uh chu, a thu chu ngaikhia un a chi a. Mosi ka umpih bangin nang zong ka umpih ding chi ve. Pathian in nang leh kei gingtute hi hong taisan lou ding chi a, a thuchiam a ve. Pathian pen a ginumna, a thupina mahmah ka chiamteh chu kei mimal. A thuchiamte pel ngei mawngmawng lou Pathian ahi a. A hoihna mahmah hi. Ka hong umpih zing ding a chih hi nang leh kei koutuamte a ding a haksatna ahi a. Bang toh bangin sual zong leh, gilou zong leh, ahihlouhleh angkawm zong hi kha maithei, zu ngolvei zong hi kha maithei, drug addict zong hi kha maithei, Pathian deihlou zong a hinkhua zong na kizang kha maithei. Numei khat ahihlou, mi engsia khat, mi gensia sia khat, mi thangsiat hat khat zong hi kha maithei. Hijongleh Pathian in tuni'n hi ka hong taisan sih ding, ka hong umpih ding a chi a. Misualte'n Pathian kitaisan zong leh, eimah deihdan in i hinkhua kizang zong leh, Pathian helou, a hong siampa helou in hinkhua zang lou leh, Pathian in eite hong taisan lou hi chih chiangtak hi a thuchiamte pel ngeilou Pathian ahi a chi a. Huchiang tuni'n i ngaihtuah ta leh, ni thum vingveng ua Pathian planning a ngah ua, Mosi, ahihlou leh Joshua, thu a mang dante hi ngaihtuah thak leh uthuai ka sa. Huchiin hi koutuam khat a om, bangchi leh kingaina thei ding, bangchi leh khat leh khat hi kithudot thei ding, bangchi leh khat leh khat hi advice kipe tuah thei ding chu a thupi pen ahi a koutuam sungah. Hitai chiang Israel mipite a kithutuam a, lungsim mun khat a pua ua, hizong leh a siampute uh, a Levi mite in a deihdan ua a pai ding, kal khat a suan uleh a suan ding, a suan masiah hi bangmah a gen theilou hi chi. Kithumangna hi ana poimoh mahmah hi, society sungah zong, koutuam sungah zong, inn sungah zong e poimoh mahmah chi ahi a. Huchiin tuni'n hi Pathian in hiai Israelte a Jordan lui a galkaina ding hi pan hong la ding ahi a, hong kikumlut ding ahi chih chiangtak in a kimu a. Huchiin tuni'n hi nang leh kei i hamphatna mahmah chu Pathian in ka hong taisan si ding, ka hong umpih ding koutuamte, hahsatna i tuah ding zong tuni'n ngaihtuah ta leh unaute. Pathian a thupi dan maw. Kum paita sa ngaihtuah di ua. Kikhawm i pai ua, nuam i sa ua, mite si ding lau in, hi hoihloute lau in, kikhawm ngamlou in, biakna zong san ngamlou in, lau thawng tak in a om ua. Hizong leh Pathian eite ang pui a, ang mapui chauh zou lou. I hin, i koutuam sungah, i inn sungah a hong kikumlut a, pan a hong la a Pathian hi i bia ua. Nuam i sa ua, miten ang gensia ua, miten ang dem ua, hizong leh Pathian in ang taisan si chih ei Calvary koutuamte hi chiangtak i mu hi, Pathian in loupina tang kit hen la. Tuni'n ngaihtuah ni unaute, hizong leh hi Pathian in ang malsawm dante, bangmah lou lai apat ang dopsan dante, zero balance na apat i kipat dante uh, ahihlouh leh sum leh pai omlou omsaktu Pathian, hi Pathian pen i mangngilh kha ua, i kithupisah kha ua, i kichapousah kha ua, i kiletsah kha ding hi kiveng ding a poimoh mahmah ahi a. Huchiin tuni unaute Pathian hong mapuina hi a poimoh tak zet ahi a. Hitai chiang hi kum 40 val ding bang Pathian mapuina, Pathian ompihna hi experience ta ua. Amau ginna a zong hi Pathian in hi Jordan lui galkaisah ding ahi. Hizong leh huku bangchi galkai ding hi a problem a ta ve. Nang zong na problem ta sa lam di la. Ka neu lai apat ka na bawl, ka na tek, ka na chi, bawl haksa ta lou di maw. Bawl zou sing, hithei mahmah sing i chih zong om dia ve. Tuni ngaihtuah di ua unaute. Hitai chiang hi Joshua in hi a mipite hasatna, Pathian ompihna, Israelte Pathian in a hong ompihna, ahihlouh leh hi gamdai apat hong pui pa, tui omlou mahmah tui pawtsah pa, kum 40 val vingveng gamdai hong pui pa Pathian, tuni nang kawm a om a, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, kumtuang a hing zing Pathian ei kawm a om hi, Pathian ang chiam ahi, Mosi ka ompih bang nou Israelte zong ka hong ompih ding, ka hong taisan si ding a chih chiang a mipite hong thanuam ua, a hagau mitte, a tawte hong vau ua, Pathian deihzan in hinkhua hong zang thak ua. A ziak chu Jordan lui a galkan theihna ding Pathian deihdan a pai ngai hi chih chiat ahi a. Huchiin tuni'n unaute hi khovel i khualzinna ahi a. Van hi i inn ding ahi a. I khualzinna lampi ah hi Pathian toh i tonkhawm poimoh mahmah ve. Kei zong ka hinkhua hi ka na experience ve a. Khatvei nitak ka va kihoupih pa hi unau Vaipheite hi a. Drug addict ahi a, a hehpihhuai mahmah hi. Kum 15 val vingveng a nu leh pa hi mi nei zou hi a. A sum muhna chu ken ka thei si, ka buaina ding zong ahi sia. Hizong leh aman ang gen chu bang hia i chih leh hi, a innkuante ka dong a, ni khat in bangzah bang na pe zel vai ka chih leh, 3000 toh 5000 kikal ka pia mai hi a chi a. Mi a va gu sang a, mi a a va la sang a, chia kou ka support mai hi chia. Ka ponna mahmah, amah ka houpih a, a min sa sang ahi a. Aman ang gen chiang zong a dih veve a. Innsung ah kikhen tuamna om, nu leh pate'n u leh nau kikal a deihsah tuam nei. Kituam mawlna, kikhing tuamna om chiang in, nute deihsahna, innsung ah, innsung mite deihsahna zong kitang nawnlou. Khatveivei tak chiang bang kikhailut di bang ka ngaihtuah zen. Ahihlouhleh ka ning bang a kitel in, taimang a, khohelou bang a om di bang chi'n ka ngaihtuahna bang om zel a chia. Huchiin ka gen ut pen tuni'n hi, i khanglai hinkhua pen, i Christian hinkhua pen, ang siamtu hephalou a, ang siamtu Pathian toh tonkhawm lou a hinkhua pen hi bangmah a om ze beh hia. Sum leh pai na nei maithei tuni'n. Neih leh gou a zong bank account na tampi tak lak na nei maithei. Building lianpi tak a zong na leng, na teng kha maithei. Hijongleh tuni unaute, Pathian mapuina, Pathian ompihna i neihlouh i hinkhua hi bangmah hi, hi khovel hi etlah ding, khialah ding omlou hi. Bangziak ahia chih leh i khovel hi a changkang deuhdeuh a, sualna hi a lian deuhdeuh a, Hemna hi a sang deuhdeuh a. Hizongleh hi khovel hi a hoihna toh, a hoihlouhna toh, a thupina toh, a hausakna toh, a bawn a beimang ding hi veve. Hizongleh tuni'n hi nang leh kei Pathian betute'n, Israelte Pathian a pui dan ngaihtuah inla, Tuipi San bangchidan a kan dan en inla, Pathian na tungtute'n pan a la dan society a, ahihlouh koutuam a mohpuakna la dante en inla, khat leh khat Israelte kithutuam a, Pathian deih zong a hinkhua zat chiang Pathian a tawisang dan, a pahtawi dan en thak leh uthuai ka sa hi a. Huchiin tuni unaute, na hinkhua, ka hinkhua, na lawi leh pai kawm a na gen utlouh, na gen ngamlouh nu leh pa hin kawm a zong kinei thei hi a, haksatna. Ahihlouhleh buaina kituak mai thei hi a. Hizongleh huai hun chiang in Pathian kawm a tun inla, Pathian muang lechin, Pathian in i buainate khel a hi, i gingta lou hi malsawmna hong tun thei hi a. Richard Wurmbrand kichi hi USA tualthat minthang penpen ahi a. Mite'n zong a lau mahmah, gangster minthang mahmah ahi a. Mite'n, police te'n zong a man ngamlouh, koimah zong a khoih ngamlouh hi a. Hizongleh vangsiat om ta in hi, khatvei a man kha ta ua. Kum 14 vingveng jail tang ding a thutan khumna om a. Mite'n jail kum 12 nung a pawt a interview a bawl ta ua. Jail kum 12 na tang sungin hi, bang ngaihtuahna na nei, bang muhdoh na nei, thil limdang na hinkhua kisihna na nei e chi a. Sau zong gen siam a. Pathian ompihna leh Pathian thuchiam a chi a. Tuni'n hi Pathian a hong ompih chih na kithei unaute. Pathian in a hong thuchiamte ngaihtuah thak ni. Pathian i muang leh, Pathian i bel leh, aman hong taisan lou di hi a. Aman hong ompih zing gige ding. I haksatna, i buaina, i lungdongna, i bangbatnate tuni unaute, kingaihsiat hun kinei veve mihing tengteng in. Pathian na tungtu ka hih vang a, pastor ka hih vang a, khatveivei chiang mihing hihna dawh kingaihsiat hun kinei ve. Pathian na kitong a, Pathian deih zong a i khanglai hinkhua i neih apat, tep leh muamte a, i zu leh sa khamtheihte a na kikoih siangthou a, bang ding a Pathian in hitobang dinmun a hong tuah sai daw, ahihlouh, bang ding a ka hinkhua Pathian in hitobang lampi a hong tot sai daw, hitobang a haksatnate a hong pal sai daw chih ngaihtuahna hi tam veve hi a. Huchiin tuni unaute, ka hinkhua, na hinkhua, a di ahi. Tuni na buaina, na haksatna teng mite kawm gen ngamlou maithei, mite kawm a gen lechin mite'n hong hetsiampih lou maithei. Na insung mite maw, ahihlouh koi a maw kawm gen lechin mite'n hong panpih theilou ding hi a. Insung a haksatna na tuak maithei. Ka zi tobang zi ka na nei kha ka kisi talua, pastor pu na chi kha maithei. Ahihlouhleh, thu na tongtute, ka zi hi ka Pathian na tohna lam ah ka duhthusam tung lou hi vo, hong tuitungpih lou hi vo, na chi kha maithei. Ahihlouhleh hi na lehkhasinna lam ah zong na lohsam kha maithei. Sum kawlna veina lam ah zong hi na deih bang a hi na planning te, na sum muh didante hong flop kha maithei, hong fail kha maithei. Hizongleh tuni unaute ka hon sut utna chu bang hiam? Pathian a hong chiam a, Mosi ka ompih bang nang zong ka hong ompih ding a chi a. Pathian mapuina leh Pathian hong ompihna hi tuni i poimoh tak zet ahi a. Huchiin tuni unaute kingaihtuah thak leh uthuai ka sa. Pathian in planning hoihtak nei hi. Huai planning pen Pathian deih zong a i pai chiang hi Pathian in i hinkhua lohchinna, gualzawlna, galzohna hong pe thei a. Huai malsawmna khel a, huai planning khel a, eimah deihdan a i kipilsa, i kisiamsa, i kibawl theihsa hi Pathian dong lou a, Pathian thu lou a hi i pai sawm chiang hi nasataka kipalpui, hagau lam a kiliam, kinungtolh, ei chauh zong lou midangte a ding a zong puakgik buaihuai kihi kha thei a lauhuai mahmah hi a. Huchiin Mosi zong Egypt gam apat kum 40 vingveng Kanan gam khuaizu leh bawngnawi luanna gam a lut ding a kisa khol a, bang ding a hi Pathian a lutsah lou hi. A kin ka, kei bawl, kei zia, a chih kha zia. Huchiin kou tuam sung a unaute, a omlou lai omsate Pathian ahi. Kei zia hilou, nang zia hilou, Pathian zia hi chih thei leh uthuai ka sa hi a. Sum leh pai tampi na thoh zia hi na kiletsahna di thu omlou. Ahihlou leh, neih gou tha leh zung tampi na thoh zia, mi a thoh zouloute, ahihlou leh a sem zouloute, a tong zouloute, ahihlou nang na dam theih zia, a dam theiloute hi na nelhsiahna di, na simmohna di bangmah thu omlou. Pathian zia, Pathian zal chauh hi chih thei leh uthuai ka sa hi a. Huchiin tuni unaute, Pathian hi muanta Pathian ahi, belhta Pathian ahi, amah chauh muang leh, amah chauh bel leh. Tuni hi Pathian hi tan chiang a hong dom sang a ve ei Calvary te. Bangmah lou apat, Pathian hi tan chiang dinmun. Miten bang hi, hong gal leh na ve. Hong ngaisang mahmah uh maithei. Ahilou khenkhatte'n hong thangse mahmah maithei. Ahilou khenkhatte'n chu hong engse mahmah maithei. Hizongleh ka gen ut pen unaute, hitobang dinmun, hahsatna dinmun ah, soisiatna, enghouna, ahilouleh hi, mi suhminsiatna, mualphouna i tuah hun ah zong, koi i bel dei, koi i muang dei? Richard Wurmbrand in zong, Wesley in zong, Pathian a muang a, Pathian a ging a, Pathian a belh ziak in Pathian in hi a ministry lohchinna pia. Hiai misual khat in zong, mi tualthat khat in zong, Pathian ompihna leh Pathian thuchiam a chih theih leh, tuni'n nang leh kei hi Pathian in hon ompih hi chiangtak in i thei ua. Hizongleh tuni'n hi unaute, ki enchian thak ni. I dinmun, na dinmun bang hia tuni'n, hagau dinmun? Ki enchian thak nin, i koutuam en thak nin, hun paitasa, kum paitasa, Pathian in a hon pui dante, a hon ompih dante, Pathian in hi pan a hon la dante, i koutuam sungah, eimah mimal hinkhua, i inn sungah, i society ah Pathian in eite a ngiat dante hi ngaihtuah leh, itna dim Pathian, khotuahna dim Pathian, kumtuang a hing zing Pathian tuni'n hi i taisan ngam nalai diai, i kihetmoh ngam nalai diai? Biangkaina di hun kinei lou zong kha maithei. Innsung buaina zong kinei maithei. Khenkhatte hi a puan a huai mahmah hia. Khanglai khenkhat khat bang hi khanglai kikhop a kimu lou. A damlou ahi daw, ahilou, koutuam member mawngmawng khenkhat a damlou ahi daw, a buai daw chia hi biak hong kai lou. Ahihvang a kholai a bang ziuziu chia kimu thei. Nuamsa ta hong bang kimu thei hia. Ka gen ut pen tuni unaute, hun nunung a i ding a, mi tampite'n Lalpa din Pathian natawhna bangchin ka tong thei diai, bangchin ka sem thei diai, bangchin ka tha leh zung ka pe thei diai a chih lai. Eite Pathian hepha lou a, biakna lam zong ngaihsah lou a, Pathian na tong ut lou a, a hon siampa geldoh lou a i hinkhua i zat pen tuni hun a hi tawpsan hun mahmah ta hia. Israelte zong en ta leh chi unaute, Pathian mapuina ziak chauh leh Pathian ompihna ziak chauh hi Jordan lui a galkai hi ua. A bangchi galkai chih chiang hi tuni unaute khat a om nalai a, a tawpna ding a. A siampute un hi hamteina nei ua, thumna nei ua. Pathian in hi bawl un a chih masa hi bawl theilou ve, sign a pia hia. Hiai siampute'n hi ginna toh hutui a ton ua, Jordan lui a ton toh kiton in a ginna un Pathian in hi hu Jordan lui galkaisah thei hia. Thil limtak mahmah hia. Mihing hihna dawl a scientist te, lekhasiamte, mipil misiamte, hichu hithei mawngmawng lou, tuipi hitobang a hat, a speed gang a gang, tuipi lian hitobang a bang ding a, Israelte'n a galkai thei dia hi Jordan lui, hitobang hun a, vukia hun a, ahilou hi tuipi hitobang hat a, mihing hihna dawl a chu theisiam lou di. Hizongleh Pathian i muh chian chiangin, i het chian chiang, Pathian a ginna i neih chiang, Pathian i muan chiang, Pathian in a omlou zai zong omsah thei a, a hitheilou zong hitheisah thei. Lampi kikhakna mun a Pathian lampi dang a sial chih chiangtak in a nei a. Tuni hi na mualphouna zong maithei, na lohsamna zong maithei, ahilouleh hi na kisihna ngoihngoih thilte zong om kha maithei. Tuni Pathian mai kilan khe thak ni uh, koutuamte. Pathian in hon deih ahi. Nang bangmah kisa sih leh chu Pathian in mi man tamtak ama lim leh mel a hon siam ahi. A van zat ding a hon siam ahi. Pathian in hon zang ut ahi chih chiangtak in kithei leh uthuai ka sa. Hitak mun ah Mosi in lamkai ut sih zong leh, Joshua in lamkai ut sih zong leh, ahilouleh Israel mipite Pathian na tong ut sih zong leh, Joshua in Pathian na tong ut sih zong leh, Pathian in mi nei veve ve. Kei pastor na tong ut sih zong leh, kei biangkai ut sih leh, koutuam a mohpuakna la ut sih zong, Pathian hi mi a kitasam lou ve. Hizongleh Pathian in deihsakna hon pia, nang hon tel a, kei hon tel a, mohpuakna hon pia, sep ding bawl ding hon pia pen tuni hi ginom tak in kuhkal tak in Pathian muangsan in hi. La tha leh hangsanna toh, kuhkalna toh, thanopna toh la leh Pathian in i koutuam pen hi nasatak a hagau lam a hon tawisang ding, hagau lam a damna hon pe ding ahi a. Huchou zong lou, i mi sate a ding a, innsai invengte a ding a, koutuam dangte a ding a zong vanzat a hi hong zang theihna lai hi chih chiangtak in a kithei a. Huchiin tuni unaute, Pathian hi muangtak Pathian ahi a, belhtak Pathian ahi a. Aman a tate hon taisan ngei si a, a thuchiam a pel ngei si a, Pathian in a zuau ngei si hi chiangtak in i mu hi a. Israelte tuipi lian ngai khawlsahte Pathian. Tuni nang leh kei Pathian ahi. Bang ahia i na buaina? Bang ahia i na tasam? Bang ahia i na lungdamna tuni nute pate? Khanglaite bang ahia i hahsa i sah mahmah? Pathian mai a hi i piakkhiat ding tampi om hi tuni. Jordan lui, tuipi san a kan ua, Jordan lui a kan khin ua. Hutoh mah bang tuni nang leh kei zong i hinkhua Pathian in kisusiangthou in, silim dangte bawl ding ka hi chih hi tuni unau nang leh kei Pathian hon kou ahi. Na hinkhua a siangloute tuni Pathian min koih khia in. Chan ngam in. Gawlnam in tuni Pathian in silim dang bawl ding ahi a. A chinglou zong Pathian ching a hong siam nang leh kei ahi. Jesu Khrist zal chauh hi chih theih leh uthuai ka sa. Huchiin tuni hi kou tuamte kingaihtuah tha ni uh. Ei leh ei ki-enchian tha ni uh. Pathian in tahsa mi na apat hangau mi ding a hong kohna. Pathian aw pen hi ngainep si di uh. Pathian deihzawng hinkhua zang ding. I kou tuamte Pathian a kinga ni uh. Ginna pen Pathian a nei leh Pathian in hi i ginna pen hi ni khat ni chiang a gah hong lousa ding ahi hi. Chiangtak in a kimu a Israelte tungtawnin, Mosi tungtawnin, Joshua tungtawnin, siampute Levite tungtawnin Pathian mapuina hi chiangtak in a kithei a. Nang leh kei hinkhua zong tuni chan chiang Pathian in hing leh dam a hong koihna zia bang zia hiai? I hoih zia, i phat zia hilou ve. Hong deihna khat um ahi. Hong zat utna khat um nalai. Huchiin nang leh kei hong damsakna lai hi chih chiangtak in a kithei a. Huchiin tuni unaute, hun haksa i tuan in zong, mualphouna tuan in zong, engsiatna, enghouhna i tuan in zong, i zuihpa koi hiai? A nung i zuihtupa koi hiai? A na i septupa koi hiai? I tawh chu koi hiai? Leng na tong ve, Pathian na tong ve, pawl na tong kilou hi chih tuni in kihetchian leh uthuai ka sa a. Huchiin tuni in kou tuamte, a neu apat a lian pen tan Pathian a kitulut tha ni un. Pathian deihzawng bang hiai chih hawl tha ni un. Pathian adin i hun leh nite, i talentte, i tha leh zungte, Pathian adin, Pathian loupina din zang tha leh, Pathian in gam chiam a nang leh kei hong pui ding ahi chih chiangtak in a kithei a. Lalpa'n a thu siangthou simte leh genkhiate a thain i tan chiat a ding gualzawl sa nan. Hoih talua hen, dih talua hen chia i kideihsah man a, genkhial genbang leh Pathian min a ngaihdam i kingen un chin, Pathian kawm ah kipahthu genna hamteina i nei ding e. Tuni'n unaute, Pathian thu in tuni'n hi nang leh kei hong houpih a. Pathian in hong zang ut a kou tuamte. Pathian mah muang ding ahi, belh ding ahi. Kum paitasa i hinkhuate ngaihtuah inla, Pathian in lockdown sung a hi hoihloute lak apat i kou tuamte hong veng a, hing leh dam a tukum 2021 teng pui gal ka ngaihtuah chiang thupi ka sa. Hijongleh tuni'n hi kum lui bang a i hinkhuate zang nawnlou, kum thak toh kiton a i hinkhuate thak ding a Pathian in Joshua a houpih mah bang, na umdante kisusiangthou na chih bang, Pathian in silim dang na hinkhua hong bawl ut ahi a. Pathian ah na lungtang, na ngaihtuahna zosia pe thak lechin, na hinkhua paitasate, na thil hoihlou bawlte kingaihtuah doh thak nan, Pathian in pha sa na diai, Pathian lemguat a nei diai, tua ka omdan, ka gamtat dante, ka lunglutnate, ka thil hoihlou bawlte, ka thil chingte, Pathian in hong kipahpih na diai chih kingaihtuah thak leh uthuai ka sa hi a. Pathian in hi vankhua leh tui a hong siam ahi a. Hu vankhua leh tui a hong siamte hi mi tengteng pai theilou. I Lalpa Jesu Khrist Lal leh Hondampa pomte chauh hi vankhua leh tui mi hih thei ding ahi a. Huchiang tuni'n hi unau paikhawmte'n, innsung a mohpuakna i nei a, eimah mimal a mohpuakna i nei a, kou tuam a mohpuakna i nei a. I hinkhua ngen zong hi mohpuakna, i kepbit ding mohpuakna hi chih theichian leh uthuai ka sa. Lalpa nangman tuzan hun ah ka hinna ka damnate dengdel mah zong leh, nangman hinna damnate nang pia, na thu leh la tungtawn a kou tuamte kihasot thei ding leh, nangmah mai a Lalpa lampite, lamdihte kikawmmuh theihna dai ding a, Joshua tungtawn a, Israel mite tungtawn a nangman hinna damnate, thu manphate nang pia nalai chih ka theih ziak zong na kawm ah kipahthu ka gen uhi. Tuni'n Lalpa mihingte'n muan ding, suan ding nang chauh ka nei ua, ka kou tuamte ka ngaihtuah chiangin, Calvary kou tuamte, chingloute, nangmah malsawmna zong tang zoulou ding lai, nangman na malsawmna, na gualzawlna, kum lui paitasa, mit a muh theih, Lalpa, nangman hitobang lungsiatna ding Pathian, khotuahna ding Pathian, nangmah Pathian in ka na belh kha ziak zong na kawm ah kipahthu ka gen kit uhi. Tuzan ka ngaihtuah chiang Lalpa Israel mite kum 40 val vingveng na pui a, ne leh tak, silh leh tel, kiningching tak pe theitu Pathian, a omlou lai omsak thei Pathian, thillimdang bawltu Pathian tuni'n ka kou tuam sung ah, koumah mimal lungtang nangman thillimdang, sillimdang bawl thak ding na kawm panpihnate ka ngen kit uhi. Tuni'n ka ngaihtuah chiang Lalpa, nang lou muan ding dang ka nei si ua. Hi khovel a mi tampite nangmah a siamtu hephalou, khovel nopsahnate, ahilou khovel sualnate kibual in, kumtuang meidil a pai lai, koute Lalpa hitak mun ah na thu leh la tungtawn a kipawlkhawm theihna lai ding, mi zahte nang puina lai chih ka theih ziak zong na kawm ah kipahthu ka gen kit uhi. Tuni'n Lalpa nangmah chu muanta leh belhta Pathian na hi chih tuni a hong paikhawmte'n thei ta. Nangmah chu a masapen a ka koih ua, koumah lunglutnate, koumah utnate, koumah deihdan a pailou a, nangmah Jesu Khrist deihdan a ka pai theihna ding, ka lungsim ka ngaihtuahnate, ka hetchian louhte, Lalpa ka hagau mit tawh te hong vahsak ding leh hong hetchiansak ding na kuam panpihnate ka ngen kit uhi. Ka hun a bul apat a tawp tan nangmah nang veng van. Na thu leh la ka gen khiatte, Lalpa ka sawi khiatte nangmah a ging bei mah zong leh ka bil langkhat a lutte langkhat a pawt mai lou. Ka hinkhua uah hahsatna buaina ka tuah ni uah zong Lalpa thupukna hoihtak, deihtelna dihtak, pilvang tak la thei ding leh nangmah Jesu Khrist ah lam a ngen a, lungsim mun khat pua ka kou tuamte'n ki-it tuah dialdial a, kingaina tuah dialdial a, Lalpa nangmah Jesu Khrist na ka tuah ua, nangmah nungzuina, ginumna toh, kuhkalna toh nangmah na ka toh sem thei ding kou tuamte, na Hagau Siangthou mapuina ka poimoh tak zet ua, nangma'n hong ompih ding leh nangma'n hong houpih thak ding na kuam panpihnate ka ngen kit uhi. Tuzan hun sunga ka kikhopna uah Lalpa hoihtak lou hichia sawikhia genkhia dong leh nangma'n hong ngaidam ding leh a hoihtak sunte Lalpa ka hinkhua uah a zatu a sawitu bek hilou a zuitu leh zomtute hahsatna gentheihna zetna ka tuah ni uah zong hih thute Lalpa a hong panpihtu ding leh a hong sawmdawltu ei sem thei nangma'n na thu leh late chu malsawm a gualzawhsak zaw ding chin. Hihte tengteng deih a hong tang ka Toupa, Kalpa Jesu Khrist min in na kuam ah ka hong ngen hi. Amen. Kipahhuai, conductor khut kawm ka kik ta e.